Дами и господа, този поздрав е специално направен от Ани касиерката за нейния прекрасен съпруг Джефан апаратурата и за техните деца Шукри и Гюнеш, за най-добрите в Пазарджик, за Джефан оригинал от Ани касиерката. Top Music Gypsy. Авела Кая гилитари, Ани касиерката и тар, лако семейство от Пазарджик, поздрав керава Меромеске. О Джефан, о апаратурата, кај си, о најбаро диджей, Ромален ми фамилија, мастаренту маре мосте, и Симан будбари фамилија, капабарав тумен, вали гърми на Джефан апаратурата, пак му върви, ефтино взима, музиката здраво удря, басът тресе, народът играе, който го чуе, пак не го избира. В Пазарджик номер едно Леско алав си баро Джефан, о најбаро Андо Пазарджик, ефтино лео, бутбаша лео, всичко сам постигнал сам, се издигна и мъже на къща палат и най-красивите дева. Вали гърми на Джефан апаратурата, пак му върви, ефтино взима, страшно башалела, Андо Пазарджик и цяла България. И Ани касиерката те шунен сова керел, наши пераве на Меромесе Джефанес. Памен си ам думо думесте, одоле си баре легендарија, таро баро Пазарджик о патрони, о баре дому како баре Вилеско. Вали гърми на Джефан апаратурата, пак му върви, ефтино взима, страшно башалела, Андо Пазарджик и цяла България. Те шунен о Джефан апаратурата, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о баро, а калео саврете джамен ме фамилија, наши пераве на мен. Душман, душман те шунела, душман, душман те парјовена, душман, душман те шунела, амаро душман леле парјовена. Е Джефанес, наш ти перавен, бари фамилија и Симан Ромален, наши пераве на мен. Top Music Gypsy.